Siseh, atu kan tling pah dih. Hruaitu ta sai hmu, ta su hmu, ta khui hmu, commander sakhan hmu he hruaitu kan tling pah dih le keimah ka min ne Salai Sang Hnun Thang ka si. Tu Vailamtlang battalion fire ah commander rian kum lio si e thau khomi ka si. Man mak chim lo na ha. Sala anmah cio in chim. Namah te chim ko ah. Namah te in chim. Keimah ka min hi Sang Hlei Thang ka si. Falam ka si. Tati Vailamtlang ah Takhui dirhmun in rian ka tlaih lio si. Keimah ka min cu Salai Bawi Bik ka si. Ka khua cu Thau. Atu hi Duh Sakha mu ka tuan lio si. Keimah ka min hi Phun Lian Sang ka si. Phunlipi ka sum ka tlaih lio si. Keimah ka min hi Jacob Thang ka si. Ka khua cu Hriangkhan si. Hika hin Commander bawmtu VC2 ka tuan lio si. Keimah ka min Thau ka si. Ka sum ka tuan lio si. Keimah ka min hi Lian Uk ka si, Bambai ka si, ka saih ka tuan lio si. Kai hi Sang Uk Thawng ka si, Hriangkhan, ta saih hmuh ka tuan lio si. Keimah cu Muluk cung ka si, Thulam ka si, ta saih hmuh ka tuan lio si. Ka si, Thulam in ka si ka tuan lio si ve. He Salai Cung Hmun Sang ka si he khua cu Hmunpi ka si i atu he sakhan hmu dirhmun in ka ṭuan lio si. Kei hi Tumui Thawng ka si, Hriakhan ka si, sakhan ah Takhui mu dirhmun kum lio si. Si, kei ka min cu Lal Hmun Lian si, Vambai ka si, Mano chairman ka ṭuan lio si. Kei ka min hi Lal Ceu Lian ka si, Vambai khuabawi. Kei ka min hi Ceu Cung ka si, Hriangkhan pitu chohzi ka ṭuan lio si. Kei hi Pastor Denit Van Lian Ceu ka si, Sualam ka si. Kei ka min hi Ni Hup si le Vailamtlang chairman ka ṭuan lio si.